Hallelujah. Praise God. Hallelujah. La tatou amata ile tatalo. Mātou te vi ia lava oe le tua tau tasi pa ia le nea fiafi. Mātou whai pesenga, mātou whaamanuina lawa fio. Wa oe lava o le tupu ma le alii o lii. Mātou o mai le nei pō le tua si o mātou whaaftai atu I lawa fio. Ona o mea le lei, ma mea silisili ese wa e whaia mo I mātou. O mātou whaaftai tele lava tamai le nea fiafi ona o lau tau singa alofa. E lava leo soa o le la, leo wa mawatu le malamalama o lo alofa tu noa. O fitia I mātou I le pō liuli. A o tū mau pēa lo wanga le leia ta I mātou uma lau whanau I le nea fiafi. Mātou whapeifo le o mātou loto. Tū mau atu lava ia te oe lovi inga. Nei maso umai o I le whaavavau. E whaavavau lava. Amene. Ma amene. E mua ona toi whatalo whātu sa mole atu no pelele nei vaenga o le afiafi. I lau mai mua whaafonga mai, ma se fo I lau whaasausaunga. I lunga o pe aunga lungalu le ale nei fo I afiafi tātou lau lua silfai. I le alofa tausi mai o le atua ia te I tātou au tātou folau pea I lona alofa muti vale. E mua ona a watu le lima whata alofa le nea fiafi. I le suai o le au whainga luenga tofia le tua I ona tūlanga mapo I pue. I pa ia whaale tala le lei. I le suai o tofinga. Pa ia tofinga mamalu. O le kalesia o le tino keriso. Whatalo whātu nea fiafi le suafa manu malo le tātou whaola. Malo tātou alii o keriso Yesu. E le whaangaloina nea fiafi le whatalofa I au singa. Ta māmtina mātutua si o tātou wa tunuu. O lo o whaile whaiva o le 𝚟𝚑𝚎𝚝. A o lātou te tālo leo. A wase manui o sa moa wha malo atu. Malo fo I le whai o le whaiva. Lau tau pito la au manui ai sa moa. E whalau tele atu le whatalofa lau polkalame. Le nei vaenga o le fiafi woma pa anga. O le tino keriso I so stafa ma so stuluinga o le nei laulangi o lo au atu iai le nei tala inga ma le nei misiona. Ta lofa atu I le suafa o lo tātou tupu silisili. O Yesu keriso le nei vaenga o le fiafi ia sili. Le whatalofa, whatoa fo'i se whaafeiloa I nei vaenga o le fiafi. Whainga pa anga le tātou Global Kingdom TV. Ma le tātou Remnant Christian TV. Po tātou TV Kirisiano I Samoa. O lo tautua si o tātou watu nuu I le tala le lei. Whamalo atu I le ofisa mamalu e mase fo'i o le pūlenga. Whaaftai tele mō ngā luenga le lei. Whaaftai fo'i mo le mātou wavanoa. Tātou te so o tau au ai I le fina ngalo tātou atua. Mo le atu whamalo ma le whaaftai tele. Lang sua. E maisa le tāpo inga. Le kalesia, le EP05, sua sunga le whawhengai ngai a Paulo Mikaele ma whatua, whapelpa ia o le kalesia, whawtaitele mo le matou avanoa, e mo le atu le nganga whawtaitele, e le sunga I le lifa ia onga ia waisu sala e tusa ma le tātou polkalame le lava yaso tona iatu, a o whapena fo i ono to e sea atu ono nisi fo I o fuafuanga I tono le ainga, whaaftaitele o lo avanoa lava au auna le tua. Ia tātou te tāmomo e whaatas. Ia wale momoliina o le finangalo le tua I so stulu inga o le nei lalolangi. E mole atu le whaaftai ma le whaamalo tātou media team. Le sunga ia ula mai se foi o le au malosi. O lo o tātou
vaa mo tātou ngā lulue whaatas ia awale mo moliino le finangalo le tua i o tātou Aiga ia masis i o tātou atu no pele o Samoa whea lava o lo wau atu iai le au nanga le tātou TV Kirisiano ia iai le anga le leo le tua mana o mia lau te talo mana o mia lau lango e ala i lau te talo ina ia iai pea le file mua le tua ma ia iai pea le au whaiva venga o le tua a o wheanga iai au tama whanau mo le finangalo le li. Ia o tātou whatalofa le nea fiafi le awa waisi ngā o tātou walwala pe onto se ai fo i fuanga whale ainga. Ai whaataile lofa sili ese o tātou tapa o sili langi le amwhai fwe on tātou toi wheloai ngā whatau soi fua i le manuia i le whaamalolonga le tua ai maise o lona alofa tu noa tā lofa lava Samoa alo mai o tātou polkalame le nei toi Fausia Aiga i lona vaenga lona lima e pei on tātou tala no ai mo tātou whaasoa ai mo tātou tufa ai le fionga pa ia le tua o le tātou nga ia tu loa le tātou mta upu le nei vaenga o le fiafi o le tātou porkalame sa tātou a matalia mai lava le tusinea le apostolo Peteru tātou va ai mo tātou whaitau ai ia i le whitalai mai o le tua ia te i tātou i le tū i le amio i le anga ma le savali a le Kirisiano e te tau ai o na tū i luma o nu ese e te tau ai o na tū i luma o nu whapaupau e te tau ai o na whai whanau a le tua mamoli mau a o se malamalama o se la mepa e se sulu atu i so se mea e anga i atu i aila tau o le ngai vai aso la le watu na i atu sa tātou whasoa ai i le mea lofa fuaina mai a le tua i to tono o tātou Aiga amu ia o e Samoa lo watu no pele o ai tātou wa manatu mai ai le li o ai tātou wa finangalo i ai le tua wa ia fuai mai ai lana mea lofa fuaina le lofa tu no le tua wa liu tino tangata wa ia tā pena e whai matongi ola e le ngata o Samoa a o le lalolangi a toa mo le atoa i lar whaaftaitele nei vaenga o le fiafi ia i le whaawanoina o lo taimi e maise o lo whaamalolo mai a wāl tātou porkalame toi Fausia Aiga o le la sa tātou tala noa i le whaamalosi mai o le apostolo i le whaateleina o lo tātou walo lofa i le li a wau lewa mua ia lofa mai le tua ia te i tātou mana fua ina mai ailo nā tali pele to tasi ina ia le whano lava se tasi a ia maua e tātou le ola e whaavavau o upula ia la apostolo e on tātou whaasoa mo tātou tufai o le a o whaitau wina atu i le nei e fiafi mua le Peteru lon tau mua a lona foi upu e lua anga i lalo le foi upu e ono. Ia whaateleina ia te outou le alufa tu noa male manuia. Ia whaaftaia le atua le tamao lo tātou alii o Yesu Keriso. O le na whanau fowina i tātou ona o lona alofa tele mai. Ina ia iu i le wha moe wola i le toitu mai o Yesu Keriso na ye woti. Ia iu i le tofi e le pala, e le ai se le anga o iai, e le mama e lava, o lo o teu i le langi mo o tou. O e o leo ina i le mana o le tua, i le wha tua, ia iu i le wha o la tanga wa saunia, e wha alia mai o na pō e ngata ai. O lea o tou oli ai, e ui lava o na wha noa o tou ina yaso nei, i tofo tofonga ese. Le la sa tātou a mata mai lava ni tā upule mua.
lea ua toe summarize atu le tatou tusi atoa lava lenei a tatou tele ia nga'i le lua le peiteru le vai asofou o se toi whaamanatu lea o se toi fangu fo i lea mo tatou uma lava kerisiano o le whanau filifilia le atua o le alofa tele mai o le atua ia te i tatou na ia whaatele ina mai ailo na alofa amu ia i tatou o ai tatou wa manatu mai ai le li o ai tatou na finangalo i ai le atua o tatou o tangata ngasala a o le mamao ia le sila le atua malona alofa tu noa na sui ai lana polokalami mai ia manatu mai ai i lana tō wha mamao lea na tūsia e le apostolo Peteru whai mai o e wa filifilia e tusa mona mua i sila fia e le atua le tama i le whapa ia ina e le anganga ia i ua i le ngawai ma le saalu utanga o le toto o Yesu Keriso. E o mai lava la i le aso le nei, le afiafi le nei, e le o mawai, le mana, o le toto, o lo tātou alii, ma lo tātou whaola o Yesu Keriso, na whaapa ia ina ai tātou. Na filifilia mai lava i tātou, e pei o na perfeta mai o le tangata Jeremia, na vala awina i tātou, na tōwhia i tātou, na filifilia i tātou, ai le i whaa vaeina le nei lalorangi, ai le i whanaua i tātou i manawa o tātou tina. Li ia le ali. Lea la ua toi wha manatu mo i tātou sa mo le atu no pele le nei a fiafi. Awane i ngalo i ate oe. I lunga o lo whaatuatua ma lo talitonu i le toto, ma le mataua, o le malosianga, o le toto lea o tātou li o Yesu Keriso, ua wha o la ina ai tātou, wa wao le toto lea, na wha pa ia ina ai tātou, ana mua lava, ina ua saunia e le atua, lana wha o la tanga mo i tātou, mi ia le li. Lea la na apua ia toi le apostolo Peteru, le au kerisiano, e le au pa ia umalava, ia whaateleina ia te outou le alofa tu noa, ma le manuia o le atua, ma ia outou whaafetaia le atua, o lo tātou alii o Yesu Keriso, lo tātou tamā o le langi, o le na whanau fōwina i tātou, ona o lona alofa tele mai, o le wha moe o le alofa tu noa o le atua, ina ia iu i tātou i le wha moe na vala awina ai tātou. A whata oto la se fesili le nea fiafi sa molo uatanu pele. O le ale wha moe na vala awina ai tātou. O le wha moe na vala awina ai tātou. Ina ia whai i tātou maso. Ina ia whai tātou ma malama e peo la Yesu. O au o le malama o le lalolangi. Ioane valu. Fua i upo sfulu ma le lua. Upu ia al tātou alii. Ma lo tātou whaola. Na ia fetalai. Ma whaapea atuai. O au lava. O le malama o le lalolangi. O le tātou whaamoe la lea. Ma le tātou sini lea o le tātou tau sini o iai. O le whaola ino a nganga. Mo le atua malona malo. O a mai oile nea fiafi. Leo tātou savalia masina e fito nei tau sanga luafe lua lima. Ina ua tātou savalivali mai fo ile whai ungol nei masina. Ua iai se anganga ua whaolaina ia te oe malau moli mau. A wao leo tātou whaitawina mo tātou whaalolongo ile nei fiafi. Ia tātou whaaftaia lo tātou tamā. O lea lii o lo tātou whaolo Yesu Keriso. A wā o ia lea nā lofa tele mai a te i tātou. Ia tātou whaaftaia tua i a te ia.
ona o le na whanau fōwina i tātou. O ia lea na saunia le tongi ola mo i tātou, leo o tātou wa, leo o tātou maua i le wha moe moe a wale ke riso le nāua e wha anofo tupu ilo loto malo whina ngalo. Lea ua ia tā pena ina le manuia e wha vavau mo oi ma i tātou umalawa. Ina ia iu i le wha moe moe uola i le toe tu mai o Yesu ke riso na ye uoti. Ia iu i le tofi e le pala e le ai se le anga o iai e le mamae lava o lo o teu i le langi mo o tou. O le ala ua whai langi fo launga le ka le sia ma le au kewisiano o le au pa ia umalava. Lau pepese mai le langi, pati lima mai, tāpua i mai, e le whanau whiliwhilia le atua taimili nei, o lo tausini o i le wha moe moe lea, o le tātou tofi o lo whaatali mai le langi mo i tātou, ina ia aua nei i uvale lo tātou tofi, aua nei mamulu lo tofi, wa umona tāpena ina e le atua, wa umona saunia e le atua, o le tofi e le pala lava, e le mamai, o lo whaatali mai le langi mo oi. O tātou umalava la o e o leo leo ina i le mana o le atua, i le mata upo o le whaatua tua, ia iu i le whaolatanga o saunia, e whaalia mai ona po e ngatai, o leo wautou oli oli ai, e ui lava ona whaanoa noa o tau ina yaso nei, i tofo tofonga ese ese. E le malua i pea tātou fōlaunga. E le oli oli ai pea tātou sāvalinga. E iai taimi e o mai ai tofo tofonga ese ese ia te i tātou. E tofo ina ai lo tātou whaatuatua, po ua mausali, po ua mawaa i tātou, i le alofa tu no le tua molona manuia, lea na whai mai ai le apostolo peteli, ia whaateleina, ma ia whaawhitaia e outou, lo outou ta mā o i le langi, le ta mā o lo tātou ali o Yesu Keriso, o le na filifilia outou talu le amatanga. Mai le ia upo le apostolo le toftofoina fo'i o lo outou whaatuatua, e sili o nā o ngai le auro e whaumatia. Le lava la seisi mea tātou te maua i le wha moe moe. Le seisi mea tātou te maua i lo tofi o lo whaatali mai le langi mo oi. Le wha moe moe na tauina i Yesu Keriso le taua. Na ye woti na maliu tanu mia ma toe soifua manu malo mai le tunga mau. Ina ia tā ua maua le manu maloa iai. Ma ia tātou sava vali pea il mata upo le whaatotua. A wā tātou te ola i lo tātou whaatotua. Bi ia leli. E sili o nao ngai le auro e whaomatia. E ui lava ina tofoina i le afi. E a vea ma mea i ua i le vi inga. Male mamalu. Male manuia pe a whaalia mai. Yesu Keriso. Wha maoni le mena ua inga lue e le taimili nei. Wha maoni le fatal na ua au auna i le taimili nei. O lou au aunanga i totonu o lou a inga. O lau tautua i totonu le no. O lau au aunanga i lau ngā luenga o lo e ngā lue ai. O wale tau singa o lou a inga. O le wha la i au sa moa lo atu no pele. Wha maoni se i o le oti. Na whaolaina leo i tātou, whaatasi mo tātou a inga, whaamalolos. Tātou iai aso i ngā tai, o tātou iai whaasiusi unga o aso, o tātou iai aso amuli, e leo toi whaingo fie ni aso. Tala tuspa ia o sa aso. Aise a wawa tupu tele lea mio leanga. Aone ngalo ia te oe kerisianu, o lo o muli mai, le toa sao le tua. E le aso ma le taimi. Wa umana to whaina e le tua. Tātou te ui ai
ili no fua wha msino le tu e tusa ma tatou ngā luenga. E tusa ma tatou wa mionga. E tusa male tū sa tatou sava vali ai. I ia leli. O le toftofoina fo i o loutou whātua e sili o nā o ngā i le auro e whaumatia. E ui lava ina tofotofoina i le afi. E a vea ma mea i uai le vi inga, male mamalu, male manuia, pe a whaalia mai e su ke riso. O le wha moi ola leo tātou ke risiano. O lo tātou wha tali atu iai. Le aso e whaalia mai ai lo tātou alii. O Yesu ke riso, lia ai le pufa uma le tua, ma le leo le angelu sili, ai a fio mai le ao le kalesia, e a vatu lana pele, e a vatu lana mana mea, o le kalesia e le pona, o le kalesia e le iso na manu minumi, o le kalesia e whapena ona mamā i lumo le sila whanga le tua, mai mataio, tangata o mataio i antustusinga i o tau muai sa ili le malo le tua malanami o tomu. Ona maua le o tau, ma whao popoina i ate o tau mea uma. Tau te mana na oai. Vi ia leli. Tau te lei loa, whai meila e whai upe valu, tau te lei loa atu o ia, a ualo lofa i ate ia, e leo wa ai atu nei fo i ate ia, a o loo whaatua i ate ia, tau te oli ai male fia, e le matala ina, e sili e se lava. Le se isi o i tātou wa ai tangata o Yesu. A o mata o le whaatua o tātou tali tonu ai. O mata o le whaatua o tātou alo lofa i nei tangata. Vi ia le li. I o tātou whaatua ai i ate ia, o le na maliu, o le na whaia le tongiola mo i tātou, leo o tātou manui ai. Mai tau te leo ilo atu o ia, au o tātou walo lofa atu i ate ia. Se al mewa e alofa ia Yesu. Le ale mafu anga ua pele ele nei tangata i ate oe, ai te le iwa ai tino i ai tangata i ngoi a Yesu ke risu. E leo wa ai atu nei fo i ate ia, a o loo whaatua i ate ia, tau te oli ai male fia e le matala talaina. E sili e se lava, e maua fo i lei unga o lo tau whaatua, o le whaolaina lea o tau anganga. Mi ia leli. O le sini lea man wha moe o le savalinga a le auke risiano. A whaiwa e whaolaina, a whaiwa e ola i le whaatua, ona o lo talitonu i le taulanga na saunia matapena e le atua mo i tātou. O le tala fia mo i tātou nea fiafi sa molo o atunu upele. Awane i muta lo oli. Awane i muta lo fia. Moli mau pea, fola pea. Tā lai pea le whaolatanga na saunia e le atua. Ina ia whaolaina se anganga i lau tala inga. Ina ia whaamalosia se loto ua tau tewa. Ina ia whaamalosia se tangata ua whaavaivai. Aia se tangata ua lafua i au penga taua. Aia se tangata ua fulitua i le whaolatanga na saunia i le tua. O le tātou matawha i oi lea. O le tātou ngā luenga lea na au mai e le tua i ate i tātou. Tātou te whaasoa ai le whaolatanga ua tāpena ina e le tua moi tātou malawa. Mai le whai upa sifulu. O le whaolatanga lea na tau sa ili i ai, ma tau sue i ai, o perofeta o e na valo ia mai le alofa tū noa, e o ia te outou nā, o e na sa ili po o a wheo na pō, male winga o na pō na whaailoa mai e le nganga o ke riso, sai to tonu ia te ilatou, ina ua muai whaailoa mai o ti ngā o ke riso, male mamalu,
e muli ane i ai. Wow. O le ala ua tātou sapaitali whaamanuianga. O le manuia na whaata oto le au perfecta. Ma le au apostolo. Na latou valo ia mai. Ma o latou tau sa ili i ai. Ma o latou tau sue i ai. O le whaaulatanga le nā. Lewa i o lima. Lewa i lo fali. Lewa i a te i tātou. Lewa whaingo fia le tātou ngaluenga. Na le tātou wō ai tau wheau. Na le tātou wō lava i momoli le whaaulatanga le toi totonu o tātou ainga. O lewa uma na whau penga ina o tātou ainga. O lewa uma na tā pena o tātou ainga. Matua whanau. Whanau. O le tātou misiona le nā. Tātou ta watu le whaolatanga. Na tau sa ili mai nei au perfecta. Na tau sue mai le au apostolo. Lea o tātou manui ai. Lea o tātou oli ai. Lea o iate oi. O le fesili sa moa o le asau mea o whai le whaoltanga le tua. Ua e manui ai. Ua e saa iai ma o malie. Ua e moli mau ai. Ua e tofo ai le lei o le tua. O le fesili o le asau mea o whai. Mo le whaolatanga le tua. O e tau atu le lei le o le tua i se tangata. O e whaasoa atu le matau tia leo le atua i se ainga. O e moli mau atu le vābenga na whaia le atua i a te oi. O le awala le nā o tātou tala inga, ma le tātou moli mau. O le tātou whaailoa atu lea. O mea le lei, ma mea matau tia na whaia le atua. Leo o tātou manui ai. Ni ia le tua. Ma tala tu spa ia o e na sa ili. Po o a feo na po. Ma le winga o na po na whaailoa mai e le anganga o ke riso sai to tonu ia te ilatou. Ina ua mua i whaailoa mai o ti ngā o ke riso. Ma le mamalu e muli ane iai. Na whaalia mai ia te ilatou. E le ona o ilatou. A o tau. Ai leil mata utia o le whaamanatu o le a fionga le atua mo tātou le nea fiafi. Leo o toi au mai. Leo o toi mo moli mai. Mo oi lo maota ma lo lawa. Mo tātou uma. Le mamalu. Ma le manuia. Sili ese o le atua o lo muli mai. Fe maila i o tala tuspa ia. E le i whaalia mai ono le au perfecta. E le i whaalia mai ono le au apostolo. A o tau. Le tupulanga filifilia. Le nuu pa ia. Ni ia leli. Lewa whaalia mai ate o tau. Lewa whaamatala i nā tu nei ate o tau e i la tau o e fola atu le tala le lei ate o tau. I le anganga pa ia wa a wina mai le langi. O mea ia e nau i ai le au angelu i le fia mata i ai. Amu ia o e sa moa ke risiano lo watu nu tofi. O lewa i o lima le whaoletanga. O lewa i lo fale le manuia. Ai fe maltala le apostolo Peteru. O mea ia o lo nau i ai le au angelu o i le langi. E fia mata i ai. Mi ia leli. Mi ia le tua le nei po. Whai o e mai moa mai le nea fiafi. E te mana o mia le whaoltanga le tua mo o e malou ainga. E toi tapena ai lou ainga. E toi tapena ai o e malau whanau. E toi tapena ai le tamaa. E toi tapena ai le tina. O le afiafi o le whaoltanga le tua mo o e malou ainga. O le afiafi o le toi wha mausaliina. O le
whaawai papa o tātou ainga o le tangata o Iesu Keriso na saunia le tongi ola mo i tātou ua whaamangalo ina ia tātou wangasala. Mai le whaipa sifuru matolu, ia o tau fusia e sulu ngā titi o tau mawhauwhau, ia whaau tauta, ia ato atoa o na wha moe moe le alofa tūnoa, e mō lia mai yate o tau pe a wha lia mai Iesu Keriso. Ia le nga ia maulea, ia maule sulu ngā titi, ma ia fusia e o tau sulu ngā titi, a tātou o i tua tusia le apostolo Paulo i le kalesia i Efeso, o lo o tala noa i lea sulu ngā titi o le wha maoni. Ia le sa avato le tātou por kalame le nea fiafi, wha maoni se i o le oti. A fe mai tala le apostolo Peteru, ia o tau fusia e sulu ngā titi o tau mawhauwhau. O lona winga, a tātou mawhauwhau i lana tūla whono i le au a tōma le pō. Ono tātou maua leo le mea o lo fina ngalo ia i le atua. O lo tātou wha maoni. Ia wha au tauta, ia ato atoa o na wha moe moe le alofa tūnoa e mō lia mai yate o tau, pe a wha lia mai Iesu Keriso. A tātou wha maoni me iti. Mō tātou au auna i le atua, i le whaau tauta, ma le ato atoa, o le tātou wha moe moe lea i lea, i lea lofa tu noa wa mō lia mai ate i tātou, pe a wha lia mai Keriso, o na tātou maua leo le usi tai, o tu ato le usi tai, o lo ta oto mai ai manuia o le atua mo oe malu ainga. O lo tali atu le upo le atua le neipo, o lo iai wha manuyanga le atua mo oe malu ainga. Ne ia fiafi sa mo lo watu no pele, awane ingalo ia te oe, o lo wha manuia mai le atua ia te oe malu ainga. O lo anga le lei mai le atua ia te oe, le neipo o le whalai au le nā mo i tātou. Ina ia fusia e i sulu ngā titi o tau mawhauwhau. Ia whaau tauta, ia ato atoa o na wha moe moe le alofa tū noa e mō lia mai ia Iesu Keriso pe a wha lia mai o ia. Ia pei ai o tau o whanaunga wai. Aua ne i a mio o tau e tusa ma o tau tui na nau tuwai. Amen. Alleluia. I ia le li il nea fiafi. O le fesoasoani mai nao le atua. Ia te i tātou malava. Leo o tātou maua ai nei wha manu yanga. Leo o tātou maua i le alofa tū noa, ma le alofa muti muti vale o le atua. I ia le li. Awane i whaaseina oi. Awane i nei toi talitonu i tātou i mea o lo whapena o na whaaseseina, a oa o ngā sesei. A ia tātou wa, tu mau i le mea wa o au ina i tātou umalava. O le wha moe moe la lea ma le sini lea o le finangalo le tua i le kalesia. La le wapati lima mai le nofo ali o le tua e tapta po i mai le wha nau ngau waia le tua. Ina ia tātou maua le tofi. Ina ia tātou maua le pali. Male malo tātou manuia e whaavavau. Whai maila ia o le athionga le tua. Ia pei o whanau ngā wai. Aua ne ia mio o tau e tusa ma o tau tui na nau tuai. Olona winga sa vali pe iluma.
Aua le toi tepa i tua. Aua le toi fuli tua i le whaalutanga wa umana saunia le tua mo tātou. Ina nei tātou maua. Ina nei tātou talia a o onga sisei. Ma maua i tātou i whaososonga. Ai a tātou ngā wai. Aua ni toi a mio i tātou i o tātou tuina nau tuai. Ai pei tātou ona pa ia, a wai pa ia le na wala a wina i tātou. O le fina ngalo leo le tua. E leo se fia pa ia. E leo se fia le lei. A wai le e le aisa tātou wa mio tonu, e le aisa tātou le lei. A o le fina ngalo le tua, ina ia tātou ngā wai, ma aua ne i toi a mio i tātou e tusa mo tātou tu ina nau tuai. Praise the Lord. Ai pei ona pa ia o ia na wala a wina o tou. Ia whapea foi o tou ona pa ia ia o tou a mio uma. Vi ia le li. E sili ale a mio. Vi ia le tua. E tau tala ngā luenga. E tala e laua mio le ngafa o le whaolatanga. Mai leo upo le apostolo Peteru, ia pa ia o tou o wawa o nei e pa ia lava au o Yehova. A fai foi tau te wala a watu ta mao le na te faa ilonga ina tangata. O le na te faa masino e tusa male ngā luenga tangata e taito atasi. Ia o tou no nofo male matau. A o tou o au mau i nei, a wau o tou i loa e le i tongi o la ina o tou i me pala. Po le a rio, po le auro. Na i la o tou a mio le au ngana tu ina mai e o tou tama. A o le toto ta ua o ke riso. Pei o lol tama i ma moe le pona lava. E le ai foi sona ila. Na sila fia lava o ia na mua. A o le i faa vaina le laulangi. A ua faa lia mai o na po nei e ngatai. Ona o tou. Mele ave sau po vi ia ile li le afiafi. O mea uma lava mua le atua o ngā totonu le atua muli le atua. O mea uma lava tātou te fesili le atua. Aisea, o ia na wala awina i tātou. O ia na fina ngalo alofa mai. Lewa e manuia ai. Lewa tātou manuia ai. Ona o le fina ngalo o lo tātou ali i o Yesu ke riso. Ele i tongi o laina i tātou i me pala. Ele i tongi o laina i tātou i le auro po le ario po se isi lava mea. A o le toto tā ua o ke riso. Lewa fai ai tātou ma malama, ma manuia i le laulangi. E pei ona tongi o laina i tātou le toto lo tātou alii o Yesu ke riso. I ia leli. O e whaatua i le atua ona o ia. Na ia toi whaatua mai a te ia na ie woti. Mana a watu le mamalu i a te ia. Ina ia iai le atua lo o tau whaatua. Ma lo o tau wha moi. Sa molo watu no pele. Ai le fai wina le tātou por kalame le nefiafi. Ia e lima na i tusi ia sa wawa ai atoi fo le nefiafi. Le la a watu mo oi. Te wawa ai ai. E te toi sila lo loto i ai. O le fina ngalo leo le tua malana wha o le tanga mo i tātou. Se o tātou wola i le Iakopo e tolu. Alona foi upo e valu. Iakopo e tolu alon fai po e valu. Pei tai e le mawhai e se tasi tangata o na whaalata i le laulau whaiva. O le mea leanga e le matau fia. Ua tumu i le mea o ona e oti ai. Lewa tātou wawa ai le nei vai tau. Ma le nei foi taimi wa tātou i ai. A o le toi wha manatu alau por kalame toi Fausia Aiga. Ia leo ina o tātou laulau whaiva.
ia la whapena ona pui o tātou laulau whaiva. A wā o tātou laulau whaiva o lo iai le ola, o lo iai le oti, o lo iai le pule I mea umalava. Maila I ole apostolo Iakopu, e le mawhai e se tasi tangata ona whaalata I le laulau whaiva, o le mea leanga I le matau fia, ua tumu I le mea o ona e oti ai. Ia vea lau o tātou laulau whaiva se I tulou, e whaolaina ai tangata. E o otu ai le file mua o ke riso I tangata umalava, ai awane I tumu I mea o ona e oti ai. O le tātou tusi lona lua, o le efeso e whalom ta upo e lua, whai upo e lua. Ia, ona tātou malo loa I le neipo. Ia outou loto maua lalo maanga malu, ma ono sai. Ia outou whaapale pale le tasi I le alofa. Ia tātou maua le loto maua lalo ma le anga malu, ma le ono sai. Ma le whaapale pale o le tasi I le alofa. Wa ve singa ma me uma lava o loo a fe ese iai le tele o tangata o le whaala I au o le toi Fausia Aiga mo tātou nefia pui ma leo tātou laulau whaiva. Tātou laulau whaiva o loo iai le pule le oti, o loo iai le pule le ola. Maila ia outou loto maua lalo maanga malu, ma ono sai, ia outou whaapale pale le tasi I le alofa. Pe ia upua Paulo na wheatu fo I le kale si e Filipi, ia I loa e tangata uma lo outou wanga malu. Mea uma lava ia o nā tura ia o le atua, e I loa ai o tātou o whanau o le atua, ia tātou loto maua lalo, anga malu, ono sai, ma whaapale pale o le tasi I le alofa. O le leisia tātou tusi, ia o le kolose tolu whai upo spulma le 5. Ia pule fo'i le file mu ma ia ke riso yo outou loto, o le mea lea ua wala awina ai outou e whai matino e tasi, ma ia outou sanga whaafetai. Ia pulea I tātou uma le file mu ke riso. Ia o atu le file mu ke riso I totono o tātou ainga. Lewa tofusia ai tātou mai le li. Ia pule le file mu ma ia ke riso yo outou loto. O le mea lea ua wala awina ai outou e whai matino e tasi, ma ia outou sanga whaafetai. Ai pia lava I le atua. Amen. A fusia I tātou uma I file mua ke riso, e whapena ona tātou maua le whengale ai, ma le whealofani, le oi ai. Tātou te le fulitua ai o le tasi, ai whapena ai ona whai tātou matino e tasi, e pe o upo le apostolo, e o le sia tātou tusi, o le mua le Ioane lo mta upo e tolu, whai upo sfulma le walu. Mai le fionga le atua, lau whana ue, aua nei tātou walu lofa tau le upu ma le ngutu, a o le amio ma le wha maoni. I ia le ali. Aua nei tātou walu lofa tau le upu ma le ngutu, a o le amio ma le wha maoni. Ia ele tusia o ele tusia lo 5 I lesi tangata, aua fo I tātou te tusi 5, ele o se taimi tātou te toe tusi 5 ai. Ai a whapena ona a mio I tātou male whealofani. Iai ate I tātou le a mio atua. Ia ma tātou tusi muli le whiawhin lei, o le efeso lona mta upu e wha a Filipi lona mta upu e wha a olona whai upu e walu, wha umato I tātou porkalame, ia I le nei vaenga o le whiawhi. O le toi upu le nei, o mea ua moni, o mea ua tau le leia, o mea ua tonu, o mea ua mama, o mea ua matango fie, ma mea ua longo le leia,
a fai fo yo se isi a mio le lei po se isi me vi ia o tou mana tu natu ia lava mea Samoa lau pol kalame toi Fausia Aiga e toi fa manatu ia te oi o le fionga le atua mo tatou le nei fiafi o le toi fa manatu mai lea ina ia tau le leia mea uma tatou te whaia ina ia tatou whaia mea uma i le mamā ma le ato atoa mai le atua ma ia tatou whaia mea uma ia matango fie le silafanga le atua ia longo le leia i luma o le lalolangi ma ia tatou manatu natu i ia lava mea e vi ia ai le atua au ni ngalu o ia lava na awina mai na fua ina mai e whai matongi ola mo le lalolangi matangata umalava. Whai le ke riso le nā ma whawai papa o lo ainga tātou te maua i le manuia. Lo mātou ta mai o le langi, mātou whawhtai tele, ono lo whamanatu mai i lau tuspa ia, o laua fionga mamana, tapa sai nai pēa lo mātou ola whātua. Mātou whawhtai le tua i lo whamanatu mai a wau nei ona pō wa leanga, wa tupu tele le a mio leanga, ai whawhtai le tua i lau tuspa ia, e whamanatu mai pēa e leo ina ai mātou uma, i mea e whina ngalo ai laua fio, e taita ina ai o mātou ainga. Whawhtai ta po inga si o mātou atu pele o Samoa. Whaatasi ai ma le tatalo, lau au whainga luenga, au whengai ai ma le polo kalame le nei pō. Mātou whapeifo le nei a fiafi, whamangalo i mātou o tangata ang sala, ai e whaolaina i mātou le whaolatanga wa e saunia mo i mātou. O le mātou tatalo lea, whaatasi mo mātou mana o ngalilo le nei pō, tū mau atu i ate oelo lava vi inga, nei maso umai o i le whaavavau e whaavavau lava. Amene, ma amene, ma amene. Ia, whaftai atu Samoa le fiafi, mai ate au nei o lautou au auna, Mike, Poreta, ia i le nei tu tino o le tino ke riso, le lofa tu noa Pentekoso i manu rewa, te lofa tele mo o Samoa lo watu no pele, soifua ma ia manuia.